Paket içerisinden çıkan zemini düz bir yere koyarak setimize başlayalım. Videodaki dizilim sırasıyla yapıştırırsanız daha kolay inşa edebilirsiniz. Videoda gösterildiği şekilde inşa ederseniz, hem daha kolay hem daha şık yapınızı oluşturabilirsiniz. Beyaz oluklu tuğlaları videodaki gibi yapıştıralım. Paket içerisinde çıkan ikinci plakayı modele ekleyelim. Üçüncü plakayı da ekleyip modelimize devam edelim. Son olarak bacamızı da yapıştırarak modelimizi bitirelim. Farklı bir modelde görüşmek üzere.